Tiyoxhb'al tetan mamin miyay, wuxhtaj wanab', tzetaj q'opotaj, mak ex chonh heyila', yohtaj chub'il yinh yatutal jab'xub'al Popti' jalni, ay tzet b'ay chomalani, ayonhe kosaq'al jalni jab'xub'al, yaj mach chu kotz'ib'nhen paxoj, kosaq'al jalni yaj ta ay b'ay chu kotzotej jalni, yaj ta ay b'ay chomalan paxoj, mach chojalni tato kohach'oj. Hak tu' xin yepax yib'anhiloj stxolil q'inal jalni, y tinanh ayonhxa paxkoj yinh hune' syox ahaw ti' la b'ay xhek'moj pax yulb'al tz'ayik, yulb'al aq'b'al, ay tiempo lahan tz'ayik la, b'ay ek'b'al aq'b'al sataq tz'ayikalil, yuxin ay stzoteb'anil hune' q'ahan tu', ham tu' chal ena wes equinoccial, solsticial, yaj wal pax xin jab'xub'al mach johtajoj, k'aynajojtoj. Yuxin tinanh xin joche tato chonh okto ninoj stz'ajoj, jelni tzet yehu q'ahan ti', yaxkami ay yelapnoj yepax yinh sb'eyb'al komam icham. Yuxin yinh ya' matyax alkoj kotzotelni yib'anhiloj han, ham yaq'a' jelan chu spuhniloj ninoj jet, ay pax xin tzet eta sla' sb'a paxtoj ya' jalni tato hayonh yetwanoj jok jilnoj tzet wal juteni, como haxkami matxa te' hun b'ay chu kopixhni hune' q'ahan tu', yaj wal ya' q'anil aykanoj ya', aykanoj tz'ayik, aykan tx'umel chi ya' jalni hune' q'ahan tzet tu' eta yetwanoj hayonh mi xkopixhpaxni, yuxin hanin xin xjoche jala' tet jalni, yuxin tato xo-ok jila' hune' q'ahan nixhtej tzet tu', kat nixhtej jal tam kokaw xokto yinh, tzet tam saq'al ta ch'ek'toj oxox ahaw ayonh ch'ok tzujnoj yinh, kat xin hunxa hab'il wahan ayxa ninoj q'a' stxolb'anil, kat japni yinh hune' stxumb'anil tzettet, yuxin toj hak tu' yilni heb' ya' jichmam jalni, ay tik'a tzet yelapnoj yuxin kannajkanoj, xikiltaqnhel heb' ya', y hakoj xkoxikiltaqnhe, hak eta xkok'ay paxtoj nin tzet ko smunil yet ta yichob'altoj jalni, yuxin hanin tu' eta q'a' xwoche wala' pax tet jalni han, haxkami ayonh na ko ninoj stz'ajob'e ti', yaj yu tik'a q'a' kopixhni paxoj jijb'ani, y ch'an tiyoxh tet munlawom, b'oj pax heb' ya' yohtajb'al ti' la, xjijb'ankoj kob'a yinh, haxinwal mach ko chonh k'aykantoj yinh jalni, yuxin hanin tu' xwoche wala' tetan, yuxin ham ya' matyax haq'a' chonh txolb'anojtoj, kat to sb'eytzenoj pax ya' yinh sb'elal ti' jalni, tato ay hunun tzet b'ay q'a' stxumb'anil, kat ay hunun tzet q'a' smunlab'anil pax jalni, yuxin hanin tu' xwoche wala' tetan, y ch'an tiyoxh tet chonh heyab'entoj, y cheyili nin tzettet xkopujb'a paxnitoj jalni, haxkami kuywab'al lanhan juni yinh pax nixhtej unin lanhan sch'ib'kan. Ayin te' k'atan hune' sk'ejb'al ti' han, haxkam xwoche hinti'aloj hanik yixtej yohtajb'al heb' ya' payat jik'al yib'anhiloj tx'otx' tx'otx', wuxin tz'ayik, wuxin ahaw, johtaj chub'il hunun tz'ayik chun mujli, ch'a'iloj tz'ayik, ch'ok aq'b'al, yaj etzatajnhe tonhela ch'ek'najtoj yul kowi', mach ko xhako yinh kok'ul, yaja' tx'ila tik'am tzettet chu kotxumni chub'il xmaq'b'a yinh koq'inal, y tzet chu sb'elwi tx'otx' tx'otx', soyaniloj tz'ayik, johtajxa tinanh ta hak tu' yeyi, yaja' yilal johtajnhen paxoj tzet jilni sb'elwi tx'otx' tx'otx', soyanil tz'ayik. Hakana jilni hune' echele ay b'eti. Ha' hun ti' sb'elen tx'otx' tx'otx' yinh soyanil tz'ayik. Ha' xjila hune' sb'elen tx'otx' tx'otx' ti', mat kaw setzeloj jilni, etza paq'an jilni. Yuxin ay tzet chaliloj hune' b'elen ti' yinh tzet ch'elikoj tz'ayik b'oj aq'b'al jet. B'inoj tam tinanh, ayonhkoj yinh marzo. B'ete' ti' la, hatmi ch'ek' tx'otx' tx'otx', soyaniloj tz'ayik b'ete' ti' la. Ayonh 18 de marzo tinanh, hekal 19, 20, 21, 22, hej tz'ayik ch'a'iloj. Hakana yinh domingo, 13 b'ewub' b'ay ch'ek'oj tz'ayik b'ete' hune' yetk'ulal tz'ayik ti' la. Tzet chaliloj hun tu' jet, yet ch'ek' tx'otx' tx'otx', yetk'ulal tz'ayik b'ete' ti', q'a' nimeq lahan yulb'al tz'ayik b'oj aq'b'al. Lahan. Yet ch'ek' tx'otx' b'et ti' la, hab' tu' yinh 20, 21 de junio. B'etej ti' q'a' nimejal yulb'al tz'ayik, wal yulb'al aq'b'al q'a' k'otzan. Chonh ek'iloj b'et ti' yinh 21 de septiembre, 20 maka 21 de septiembre. Lajantik'a yulb'al tz'ayik Poajb'al. Chonh apni yinh diciembre. Jila chub'il q'a' k'otzan yulb'al tz'ayik, wal aq'b'al q'a' nimejal yulb'al. Kat teyini chub'il matlajanoj yulb'al tz'ayik Poajb'al, yulb'al hune' hab'il, tik'a jetxonnhe sb'a. Tzet chalil hun tu' yinh koq'inal, ya. B'ab'el haxkam heb' ya' payat jik'al, tzujan heb' ya' yinh hun ti', johtaj chub'il xakoj heb' ya' smuniloj, xakoj heb' ya' yinh yanma, chub'il yet chu huq'an tzet ti', ay tzet chaliloj yinh sq'inal anma, ay tzet chaliloj yinh stz'unob' anma, ay tzet chaliloj yinh sq'inalej no' noq', yinh sq'inalej te' te'. Sunil huq'an tzet tu' la xmujli heb' ya' yinh, yuxin tik'am xjala chub'il koy kuywom heb' ya' yet payxa tu'. Yaja' xul na tx'ojal yinh sq'inal heb' ya', xulni na q'axipa'. Mach sha swi'en ha tzet xu heb' ya', swusnitoj heb' ya', o heb' naj sunilej te' hum watx'eb'il yu heb' ya'. Yuxin matxa ninoj b'ay chonh tzab'i, yunhe q'a' kotijniloj, q'a' kokuywi yinh. Yaja' xjute kotxumni, chub'il yeli, matxa ej te' hum chonh yeni, yaja' ayto kotz'ayik, ayto kotx'otx', aykox Ajaw, maxhto xk'aytoj hun q'ahan tzet tu', hayonxanhe ta xjakoj yinh kok'ul, mato mach xjakoj yinh kok'ul. Yuxin xwal teyet ta cheyoche hemujli yinh sat yib'anh q'inal. Cheyila chub'il komam tz'ayik, ha' ch'a'ojiloj komam yinh yetk'ulal wik'u. B'etu' xjila b'ay xkatzna yahiloj tz'ayik. Yaja' xjila switaj witz yib'anh wik'ob' o elmul. Yulb'al hab'il xjila chub'il sb'elwi yahiloj tz'ayik, matwunenhoj b'ay ch'ahiloj, sb'ile sb'a. Ha' hun tu' b'ay xmujli heb' ya' yet payxa, wal tinanh, johtaj chub'il ayxa ch'en ch'en, ayxa aparato ch'oknikoj heb' na xkuyni hun q'ahan tzet ti', awanxa hok tzujloj yinh tzet chalen ha, haxkam ayxa ch'en ch'en xkolwakoj, wal yet payxa tu', tzimi xakoj heb' ya' yunhe skolni yinh smunil, yaja' hanhe tzet xkotxumeloj tinanh chub'il ay tzet yelapnoj yehi. Tzet chu koximni ay hune' ti' yinh b'isb'al q'inal. Ham hun tu' yilal johtajnheni chu haxkam hune' hab'il. Xjal yinh castilla, 365 días ib'il yu. Tzet chaliloj hun ti' mato tzet xjal yinh, ham hun ti' calendario solar chal heb' ya', haxkam nimejal yulb'al hab'il. Ay pax hunxa b'isb'al q'inal chakoj heb' ya', ham hune' txol q'inal, ham hun to mach chu kotzoten tinanh, ham hune' xq'a' yilal kotxumni tinanh, hune' b'isb'al xakoj heb' ya', yaja' sujan yinh tzet chu jilni tz'ayik, tzet chu yahiloj tz'ayik hunun sajk'alil. Johtajxa tinanh tzet xwal teyet chub'il tzetxomnhe sb'a b'ay ch'ahiloj tz'ayik, ha' chaliloj chub'il xb'elwi q'inal, ay xin sb'ihiw heb' ya', haka' na yinh tz'aykal yinh 19, yinh 20 de marzo, ham hun yinh sábado, 12 b'atz', sb'i hune' tz'ayik tu', wal yinh domingo 13 ewub'. Ha' hune' chjochchaj jila' tzet kaw tz'ayikalil tz'uti' tz'ayik tet Wik'uj, kax txin jilni tzet tz'ayikalil yinh maya k'uxan ch'apni, kax txin jilni b'ay tet ijom hab'il. Haxkam tinanh johtaj chub'il heb' ya' iche, maya pax heb' ya', yajwal heb' ya' kaw chilan chal heb' ya' chub'il ya' ewub' b'ay ya' ijom hab'il. Walon xin chjala chub'il ta ya' aj ya' ijom hab'il. Ay pax heb' ya' chalni chub'il matak tu' yehi, to jila chub'il nan heb' ya' ijom hab'il. Ay heb' ya' chalni ta ewub' heb' ya' kiche, walon xin chjala chub'il ya' txajb'in. Ay mi heb' ya' chalni ta ajaw. Yaja' chonhk'ayto yu q'ahan tzettet ti', haxkam matxa q'aynoj honhjok tzujnoj yinh tzet chu sb'elwi tz'ayik, matxa chonhmujli, matxa chjako yu q'ahan tzettet tu' yinh janma. Wal heb' ya' payat jik'al tu' kaw helan heb' ya' yinh. Yaja' matzet chaliloj ta xjoche kotxumuluj, haxem hunq'ahan tzettet ti' yilal, haxkam jik'al b'aq'inh ay q'inh anoj jet tzet xu yilni, tzet xu hemulnanhen hunq'ahan tzettet ti', yuxin xjal teyet hune' sk'ejb'alil ti' chub'il ay tzet chub' yulb'al hunq'ahan tz'ayik ti', haxkam tz'ayik hach kachna ya'iloj b'et tet Wik'uj, ha' tu' chal naj yinh castilla otoño, perdón, equinoccio de primavera. Hak tu' jalni yinh castilla, equinoccio de primavera. Nananhe tz'ayikalil b'ay ch'a'eloj, haxkam jila chub'il tx'o tx'otx', nimajal snimanil tx'otx' jalni, ayej anma q'axep ha', ayok pax q'axepxa tila, mat 10 yorail ni tz'ayikalil b'ay ch'e hunq'ahan tzettet ti' yinh sq'inal tx'o tx'otx', yuxin setxonhmi sb'a, yaja' tonhe chjoche jala teyet chub'il tita cheyakoj ninoj yinh heyanma ta chexmujli hunq'ahan tz'ayik ti' b'ay ch'a'eloj tz'ayik, kax cheyilni chub'il yinh kowatx' hach kachna ya'iloj. Ch'ek'to yinh junio, b'elwoto yinh smek, masanto yinh wulb'al hunxa hab'il. Tinanh ayonhkoj yinh marzo, hach kachna ya'iloj tz'ayik b'et tet Wik'uj. Xb'elwoj, xb'elwoj, ch'apnoj yinh 21 de junio. Ha' ch'apnoj yinh hune' yetk'ulal tu', ha' tu' chal naj solsticio de verano. Xb'elwoj tz'ayik, ch'apnoj yinh 21 de septiembre. Ha' ti' chal naj equinoccio de otoño. B'elwoj tz'ayik, kax txin yapnoj yinh 21 de diciembre, ha' ti' chal naj solsticio de invierno. Ha' muntu' xwoche hinti'eloj teyet an, haxin wal tzujan onh yinh tzet chu kotxumni b'isb'al q'inal, haxkam yilal johtajnheni tzet yuxin q'anat yulb'al hune' tz'ayik, pato k'otzan yulb'al hune' tz'ayik, tzet yuxin q'anat nimajal yulb'al hune' aq'b'al, b'oj tzet yuxin k'otzan yulb'al hune' aq'b'al, hunq'ahan tu' ay tzet yelapnoj yehi, matonhk'aj chu hunq'ahan tzettet tu', mach k'ay kok'ul yinh, yilal komujli ninoj, haxin wal tzujan onh ninoj yinh b'isb'al q'inal. Skab', Ay tik'a tzet chaliloj q'an tzetete yinh koq'inal, haka' yinh nax Ajaw. Jala' chub'il yinh niman tz'ayik b'ay syesb'a x'ahok ti' jet, chal naj luna llenail. Tonhe xjab'e yani'al mach chub'il hunq'ahan tz'ayik tu', ha' tu' chu kotz'une tzet xjoche kotz'unu', chu kok'upni hunuj te' te'. Makato hunujxa munilal haxkam ch'elikoj sipk'an nino tzet xjoche jub. Yaja' ay tzet yelapni heyin, haxkam hunq'ahan tz'ayik tu', ha' tu' kawil tz'ayik x'ahok yib'anh tx'otx'. Xinhik'watoj yinh anma, yinh hej tzetet, yinh hej no' noq', yinh hej tzetet ay tzet yib'anh q'inal. Yet xinhik'watoj tu', ha' tu' xjala' chub'il xkolwakoj yinh yet chu sch'ib'kanh hunuj tz'unub'. Wal ayonh anma honh ti' la. Yet chal naj luna llenail, ha' tu' q'a' xpaxay jalil. Haka' tzet chu jilni yinh ha' ha', yinh hamar, ha' tu' xch'ib'kanh ha'. Ay tzet yelapni hunq'ahan tzetet ti', yuxin xk'ay kok'ul ni'an, haxkam mat k'aynaj honh komujli, ha' mun tu' yilal hinti'niloj teyet an, xinwal tzujan honh nino yinh tzetet xjil sat yib'anh q'inal, haxinwal chonhkuyu pax ninoj, ha' mun tu' xwoche wala' teyet an. Estimados amigos, amigas, muy buenas tardes. Estoy aquí por invitación de Academia de Lenguas Mayas para cooperar en explicar algo sobre aspectos puramente de la vida diaria. Probablemente nosotros solo vemos que amanece, anochece, pero somos poco observadores. Lo que yo quiero llegar hoy es demostrar en cierta manera hasta qué punto nuestros ancestros mayas estaban muy acostumbrados en la observación del tiempo. Y tal vez no necesitaron la construcción de pirámides para demostrar esto, porque nosotros tenemos un calendario maya muy particular para la región, muy contrario a lo que pasa en otras regiones, por ejemplo en Yucatán, necesitaron construcción de templos para poder hacer observación. En el caso nuestro, el Cerro de Q'anil, aparte de ser un lugar sagrado, es un observatorio astronómico. Ahí se ubicaban nuestros ancestros que se ocupaban de esto para observar la salida del sol en toda la posición del cerro que está en el lado oriente. Ahí se puede observar bien las salidas del sol, y eso ayuda mucho a corroborar que las salidas del sol no son parejas a lo largo de estas alturas. Hay una variación. Por ejemplo, estos días, entre el 19, 20 y 21 de marzo, ya próximo, el sol aparecerá en una posición que está bastante hacia la derecha y está en un lugar que nosotros llamamos Wik'uj. Cuando el sol aparezca en esa dirección, se marca lo que nosotros conocemos como equinoccio de primavera. La marcación de las cuatro estaciones del año no son tan notorios con nosotros porque estamos en el mero trópico, pero ya en los polos es donde se observa con mayor precisión las variaciones de clima y las variaciones de horario que los países hacen en la actualidad. Entonces ahora el 21 de marzo, entonces es equinoccio de primavera. La duración del día y de la noche es similar, ¿ya? Pero cuando va avanzando el tiempo, llegamos a 21 de junio, ocurre lo que conocemos como solsticio de verano. Y la duración del día es mayor que la duración de la noche. Avanza el tiempo y llegamos para esta fecha, las fechas del 20, 21, 22 de septiembre probablemente, y se va a observar que la duración del día y de la noche van a ser similares como el 21 de marzo. Avanza el tiempo y llegamos a 21 de diciembre. En fechas promedio serían 19, 20, 21 de marzo, perdón, de diciembre. A eso le llamamos nosotros el solsticio de invierno. ¿Ya? Pero esto ya lo conocemos bastante, pero lo que nosotros nos interesa platicarles es qué relación tiene este fenómeno de traslación de la Tierra alrededor del Sol con el calendario maya. Ocurre que esto, de alguna manera, nos puede orientar exactamente qué día es el cargador de año para la marcación del inicio de un año solar o de un año agrícola. Necesitamos basarnos, necesitamos explicar las fechas propicias para la siembra, para la cosecha, y todo eso de alguna manera lo teníamos muy claro en el pasado, en la antigüedad, pero sabemos que han pasado situaciones en la historia de la humanidad, particularmente a nosotros los de esta región. Se perdió mucha información y necesitamos nosotros volver a retomar nuestro rol como personas que somos pensantes, y la invitación para todos es de que hagamos un esfuerzo de hacer observación y verán ustedes que entre 20, 21, 22 de marzo el sol estará saliendo en una posición en la cordillera que vemos en el oriente, en un lugar denominado Huicú, y esto va avanzando hacia la izquierda conforme pasa el tiempo. Entonces, esta variación en las salidas del sol tiene una estrecha relación con el comportamiento natural, con el comportamiento de los fenómenos que nosotros conocemos como verano, como invierno. En otras regiones es muy marcado el otoño y la primavera. Entonces, esto tiene una estrecha relación con las posiciones en la salida del sol, porque es la forma más inmediata, más sencilla para poder observar este tipo de fenómenos sin necesidad de que nosotros estemos utilizando aparatos más sofisticados como lo trabajarán los expertos en el tema. Entonces, la invitación para ustedes es que seamos personas un poquito más vinculadas, un poquito más relacionadas con la naturaleza, y verán ustedes que siempre nos tiene alguna información, nos tiene algunas sorpresas. Es importante resaltar que en el Cerro Q'anil, como un observatorio astronómico en la antigüedad, también podamos nosotros hacer ese ejercicio de tal manera que cuando se nos presente la oportunidad, podamos ascender a este lugar y podamos hacer observación y podremos ir captando los lugares, los nombres de los lugares por donde hace el sol su aparecimiento e ir documentando, porque hasta el momento no tenemos algo registrado y la intención es básicamente ir haciendo memoria y dejando datos para la posteridad, porque de algún modo todos tenemos el espíritu inquieto de ser observadores, y qué mejor si hacemos este tipo de ejercicios.